Kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndine Brian Banda kukulandirani mprogramu inanso yapadera ya Akwagwanji. Akwagwanji special ndiye dzina la programu hii. Imeneyi ili ngati mfumu simangotuluka iyani. Imatuluka china chake chachikulu. Chikachifa anthu ena amene kuti kuti nanga manje Akwagwanji sakutuluka. Ndiye uyu si programu yamo koma ndilandire angoni wawo, ngoni wawo. Tilandira baja mafuta timagula pakashi. Ino simungabira free station baja kutira mwangu ngoli. Tikagulisa mafuta amene nali nawacha. Tizikhalita bezaso ndama zokwaniraso kugula bena. Osati tizigulisa de loss, chifukwa the landed cost is high than a pump price. You know, so izi ndikufotokoza kuti tizivesese bwino kuti kodi chimachitisa ndijani kuti mafuta nthawi zina akwere kapena nthawi zina mafuta aja atsike malingana ndi mitengo imeneyi. So ndikukhulupirira kuti ife tikuifotokoza chonchi anduna awachita mpaki bwino monga iwo ndi ku ministry kwawo apamazivesesa bwino zimenezo, then mwina nditafufusa na mafunso ena chifukwa chokuti chimene chimadesa nkhawa kwambiri kwanthu ndicho kuti mafuta akakwera chonchi kodi china ndijani chimene chimatsatirano kukwera kwa mafuta kumene zimene anthu amakhalazo ndi nkhawazo. I think nkhani ndi igona pamenepo. Honorable Jean Matanga nduna yathu ya mafuta komanso magetsi, tiyambe ndi inu, why now? Zino kwambiri ndathokoza kusala bwino kwambiri limenelo kuti why now. Kolisa nafike bwanka fusolo ndiwafuna ndire kuti ndikuthokozeni kuti mukuyankhula bwino kwambiri, mwafotokoza bwino kwambiri, mukuyankhula kwanu mwayenera bwino kwambiri, munkhanga muli kunduna kwathu. Tathokoza kwa basi, mwafotokoza bwino. Ine ndine kuti why now ndi nkhani yonena kuti nkhani imene tikuchitika mbuyo timangoyikhazika, timangovindikira chifukwa munafotokoza bwino kunena kuti ngati dziko tinapanga adopt APM, automatic pricing mechanism, kunena kuti ngati pali any shifts 5% plus minus tukanaso nafeso kumapanga reflect the same ma prices athu. Komano for 3 years tinangokhala usapanga. Ndi chifukwa chimene chocho tikudziwa kale kuti tinapanga zimenezo chifukwa kuti tikhale ndi thumba fund. Pandi imene isera jotika lethumba limene loti kamakhala kuti tikusunga bwino ndongokhala ayi naye ndi zifukwa zake. Zifukwa choyambira mwafotokoza kale kuti ngati mitengo ikusokonekera mbuyo enawo ndagoti muna German kuchira kuti solicited tender muna kungobwera basa zibezi machitika muna ina ngobwera aifetini mafuta atubutha kuti kweswena ifetini mafuta zotero zimenezo zimene febo nolo ndikuna kuti zimenezo ayi zomangotenga anthu aliyesa angokhandi yake abweretsa uku ena atenga kukhandi kuti ena ku Nigeria ena kuti ife zimenezo kuti iyayi ife tipange zoyenera malinga ndi malamulo a dziko lino, tipange tenda, open tender imene anthu apange atiuze mitengo yawo, tiwunikire bwino ndi malamulo athu ikafike mpaka na ku PPDA akaziunike ndondomeko yonse yogula katundu dziko la Malawi itsatidwe. Tikatero amene utapatse mwayi kuti atipatse mafuta. Ndiye ikakhala nkhani ya G2G monga munadziwira anafotokozaso a president athu pakati pano patifunano tipangiza open tender zimene no sizimakhandiyene influence because it's open, then amene ali competitive amene itomutenga ndimene tikupangira ulendo ona. Inuyo anzanu aku Nigeria mulibe? Ife tilibetu. Family tilibe. Fanzano anali nanzano aku mwadi ena amango bwere kuchokera Nigeria. Zimenezo timamba titu kuti maiko siyana koma ife tilibe. Just hold on, let's join Anduna information. I mean, he's also trying to but your take. Muna Anduna nkhani imene ili kunjaku ndonena kuti Malawi they are concerned about impact ya pricing imene iyi pamoyo wawo wa siku ndi siku. Mukumbukira kuti a few months ago just hold on, she may not be able to. Okay. Yes, proceed. I don't know, timafuna tikulandireni Minister of Information amene muli nafe so masanano mabwera mojedwa munatanganidwa bani tunatanganidwa na ndi programu yoyendera koneke school kuno kumajinga nde inali mkatikati nde pepani ndithu ndipepese acha bwino kuika malaboratory ma ICT laboratory aitatokoza inuyo mungomvera kaye tibwera kwa inu. Hold your line.
tipite kwa minister energy. Yes, ndimafusafuso honorable minister kunena kuti kwambiri anthu kunjako zimene akukamba ndi nkhani ya impact ya kukweza kwa mafuta kwa moyo wawo wa siku ndi siku komanso mabizinesi awo. Kumbukirani kuti miyezi yapitayo panali kukweza kwa 31% and panopo sono kukweza so kwa again another 41%. Ndikuti mukachita aggregate ndikuti zikukwana ndithu kuti 72% over a short time period ya miyezi itatu. Ndiye sindikudziwa zoti pamene munakhala pansi nkumapanga this decision yonena kuti tikwezebe ncholinga choti tikweze zinthu, mutapanga simulate impact ya kukweza kumeneku pa moyo wa Malawi, munayika mfundo zotani kapena kuti tinene kuti mwakonza mfundo zotani zoti muchite mitigate kuti muchepese ululu umene ungathe kubwera chifukwa cha kukweza kumeneku? Chabwino, ile ndiyambe kufotokoza kuti kukweza kwa mitengoku obviously ndi chinthu chowawa, it's a bitter pill. Komano monga umwe timadziwira munthu ukadwala mwina kuti uchire ngati unodwala malungo ubezoli kuti mankhwawo wawanso kwinini kuti uchire. Komano kwina ukamati yayi ndizingomwa aspirin, ndizingomwa Panadol, umazinamiza umakhala ngati wachira kwakenda akapaka matenda aja ndikupitabe mpaka kutsako kutenga moyo wako chifukwa sunafune utani umwe mankhwala oyenera. Ndiye pakati pano momalira dziwadi kunena kuti pakati palipo kumene kuchokaku Malawi akuchoka kuolira zinthu sizinali bwino. Ndichifukwa chake aonetsetsa ngati government kuti mbali yayikulu imene imakhudza munthu aliyense wa moyo wake nkhani ya chakudya. Ndiye nkhani ya chakudya muona kale kuti ndamba kakonza ewo kunena kuti chakudyachi chikhale choti chofikirika. Munthu aliyense ngati mbuyo mkumva kuti munthu amanduzi undaka anatigulitsa crate ya mazira. Kuti crate imene ili mbuyo ndimangogula 1 bucket ya chimanga. Kwa baruba ndikugula 2.5 buckets of chimanga. So ndiza kuti mitengo ya chakudya yatsika. Maka chimanga. Chimene chinaonekera kwambiri boma kuti ndibayika chofunikira kwambiri kuti Malawi asayimve kuwawa kwambiri. Tentibandika chakudyachi. Zimezo zinachitika. Ikakhaso nkhani yapezaiza ndija mutaona ijaso kuna kuti fertilizer wa subsidy ndofikirika ma 10,000 akatha kugula kuti alime. Komano nkhani inene iyi ya fuel tunaona kuti inde tikakhakuti takweza anthu amathaso kukweza so zinthu. Komano bwana ngati kuti timadzinamiza ifa already zimene zimachitika pa market ndi mtengo wa mafuta sizimagwirizana. Mtengo wa mafuta unalotsika kwambiri posa wina aliyense. Kwa hivyo mwazi tukukweza so kwambiri sizimagwirizana. Ndiye pakati ya tipange chiungamo cheni kuna amadzando zaso kunanja afikire amajeza of course afikire ndiposo machibisa mukadangopanga so 10,000 kuti magula ndikali black market 12,000 mafuta. Of course they were joking, but what I want to say is kunena kuti already the life immediately nayo ibakanga ndibanga reflect mtengo yokwera ndikali. Izizi mafuta nalo chipa komandeti zimakhala kuti zilizokwera ndikali. Ndiye nofaniwe kuti ndi kumbo lathu as a government kula kuti anthu asatenga advantage of this to exploit Malawian, poor Malawian out there, because already our prices were high. This is not reflective of the prices za mafuta atumitinali now. Ndimo bereka kitsanzo china pano bankhale takweza mafuta athu ndimo bereka kitsanzo beta kwezera abo petrol. Already Zambia is still high. Zambia ali 5,076 kwacha. Mozambique ili 9,850 kwacha. Okweraso ndiye khaipe takweza sutafikaso kumene kokweyayi. Ndiye kumano ndimana ngati kuti pakati panopa mwina tiole kuti kanthawi kwachepa kokhaga timve kuwawa njoli najonera kuti no zinazo zilongosoke titoba khani mafuta okwange topanga import mafuta chifukwa ngati mafuta tibe okwanira kuti tukamira opanga import mafuta akungotibera. Ndiye kena kankumakhala kuti ndi makiu mountain ma filling station muja ndiye business so after anthu sakhala ndi nthawi yokagwira ntchito kapanga mabizinesi pa mafuta palibe. Ndiye kumati zinthu zilongosoke teni tiolere khani mafuta okwanira kuti mabizinesi athu ayende bwino moyonso wambe kukhala kwabwino ngati kale. Ndiye mwakwambiri chabwino timamva kuti nthawi zina amene amatipatsa mafuta awa amatipatsa mwa ngongole ndipo nthawi zina amanyanyala. Tindi ngongole zingati ndi amene akutipatsa mafuta?
Mwina ngati mungandiole kuti ndi ngofuna kukonza utsogoleri proven leadership ija ndi imene utsogoleri udzidziwa kuti pano tikapitirira ndi nkhalidwe umenewu ndimene zikuchitikiramu apa ndetu ukafa basi apa tikupita kuphompho ndewu mapangano chiganizo kuti iyayi chofunika nchakuti amalawi adzidziwa kuti chiganizo chimene chikuchitika ngati pano pachi kuti nchifukwa chani chikuchitika uthenga umenewu amalawi adzidziwa chifukwa tikamanena kuyendetsa dziko tonse pamodzi kuyendetsa dziko kumene kana tidanena kuti mafuta sakwera titero kuti no sindikukumbukira kuti danena kuti mafuta sakwera koma tinene kuti mafuta wadzikwera kapena adzitsika sikuti adzingokhalira kukwera iyayi komanso adzitsika malingana ndi mmene nyengo yake kapena kumene kukupezeka mafuta ako ndi ma dynamics a economy amene akuyendera zonsezo zimapangitsa kuti mafuta aja akwere zimapangitsanso mafuta awo atsike kungogwirizana nawo andunawo amene ayankhulira nkhani ndi yakuti mafuta atu sife amalawi amene tikupindulira subsidy sitimapindula ndife mafuta awa kuchipaku amapindula ndi anthu ena amayiko ena akunja kaya ku Mozambique kaya ku Zambia ena matraki tikumva kuti matraki akulu amukamaona akamabwera mlaimu amakhala kuti ndi matanki dzikulu ena mpaka na 5,000 liters kunyamula mafuta olenda kupita South Africa ngeno kupindula kwenikweni ndi anthu ngati amene wawa akunja osati ifeyo pamene ifenso tikuzunzika momwe tipeze mafuta ochipa upeza na ukapita pa filling station mema zichitika mbuyo mafuta osapezeka nkumapezeka kuti makagula kuma black market zimene zozo si zabwino konse yayi ndi utsogoleri wabwino wa professor Peter Mthalika kudzera ku Ministry of Energy ndi ku Ministry of Finance nkukonza ndondomeko imeneyi ndi muona ngati kuti amalawi akhulupirire atsogoleri awo justify kuti simaina kupita ku parliament komano the fact was and I think ndimene mafuna ndinene kuti kukwera mtengo kwina kuli konse kumaoneka kuti kumakhalano ndi impact ina kumalonda ena zimene aliyese amayuzano kukwera mtengo kwa mafuta kuja kuti ifeso tikukweza chifukwa cha ichi pamene popo kodi boma lingalowe bwanji mwamphamvu to make sure kuti anthu ena asatengerepo mwayi amene wawa ndi kuachita exploit amalawi kunena kuti apo kuti mafuta akwera kaine magulisa ujeni zibwente ndekuti akukagula mbatatisi kuja pano pakweza mtengo wa minibus therefore ineso ndakwezako pang'ono mtengo wa zibwente mukuziwa zimene ndikunena kuti zinthu zambiri zikoza kukhala kuti ino mitengo yake isintha pakuti dziko muno tili ndi malamulo alipo oteteza anthu kuti anthu asamakhale exploited asamapheredwe ufulu pakukweza kwa mitengo mopyolera miyozo ayi ndiye malamulo alipo tipemphe onse ogwira ntchito mboma kaya ku polisi kaya ku competition and fair trading ku ministry kunduna wa trade onse amene ali mboma aonetsetse komanso loko mafumu loko ama business amene kuli ma association ama business tikatengera kuma minibus kule a business association of minibus tili magwada baza tili kumeneko tonse ife tili ma association atsogoleri kumeneko tionetsetse ndithu kuti tisapange exploit ama abisa nthumba kuti agwise ntchito ndalama zambiri koma mwina amakhala kuti malipiro anthu ambiri sakusunthayi so zimenezo mwina zimene zimadandaulitsa anthu koma sitingamamange bandage bala langonagona ndekuti bandage sakuthandiza timanati zike mankhwala kuti bala lijalipo tisiye kumanga bandage so izina zimene zikuoneka papazi takhati kumamanga bandage mabala ndi mabala aja samapola mutati muone nkhani imeneyi kufika kuchita deplete stabilization fund price stabilization fund kuimaliza imene jayi mwazika kuti even amene tinawo tinawo pepani poti zama network za minister athu awiri mathanga komanso ana malomba. I hope you can hear us now. Palai I can yes I can too. Ziko ine ndimafuna kuti ndilowepo pang'ono koma kwambiri kwa honorable na malomba munthu wakumuzi kumuuza kuti automatic pricing mechanism APM akuzani kuti nde mutisokoneza ife APM tikudziwa ife nde president wa dziko lino kapena izo mati 5% mwakuti anthu sangathe mwina kuzimvesesa sindikudziwa kuti inu ngati boma mupangapo chani kuti uthenga umene amayi mathanga afotokoza
ufikire wina aliyense to the point of saturation onena tonse tite kumvesesa chimene tifuna kupanga ngati dziko, not necessarily kuti ga zachipani kapena chani. I don't know kuti government mufuna kutani kapena mutani kuti Malawi wakumudzi amvesese chifukwa chimene iye ataone aona zinthu zikukwera, andi zinthu zikamakwera mutafotokoza mwina zina zizungu zinazi sangathe kuzimvesa. Honorable Minister. Nditokoze funso limenelo nzoonadi kuti mwina tikamati APM angokhalira kuti APM amene amadziwa anthu nda Professor Asapita Mthalika. Nzoonadi koma mwina tingonena kuti ndondomeko imene imayendetsa mitengo ya mafuta, mitengo ya magetsi ndi zina zotero ndi madzinso, chifukwa iyo automatic pricing mechanism sikuti yangokhala kugonera mbali yokha ya mafuta ayi, yagoneranso mbali zingapo magetsi ndi madzi ndi zina zoterozo. Ndiyeno kayendetsedwe ka ndondomeko imeneyi amanena kuti kumene koko malamulo aziona kuti kodi dziko lino zinthu zikuyenda bwanji, kumene kukutengedwa katunduko kodi katundu tikugula bwanji, kodi kunoko kumudzi kuno ndi mapezedwe a ndalama ifeyo kodi zino zikutiyendera bwanji. Zonse zija akaziona kutana kuti kumano tipange mtengo uwo. Ndiye ndondomeko ya mitengo. Ndiye pamene tikunena kuti mbuyomu mtengo umene wa mafutawo unapangitsa kuti mafutawo mayi munasamapezeke, mafutawo ochepa amata akabwera mapita kumayiko ena ngati Mozambique ndi Zambia, Malawi nkumazunzika. Ndiyeno pano chiganizo cha boma nchakuti tikonzenso ndondomeko ya kayendetsedwe ka mafuta amenewa pa mitengo. Ndiye apapa ndi ndondomeko imene wayambidwa kukonzedwa. Cholinga chake nchiyani? Mafuta azipezeka, anthu asamavutike. Cholinga chake ndi chimenecho. Ndiye ife mwati pangapo chani ife kunduna watu mogwirizana ndi anzathu akuyeneje tikhala ndi chutu kuyankhula kwa Malawi kwa fotokozera, tikhalanso ndi press briefing posachedwa apa lachinayi, komanso mwaona lero akumera ayankhulanso ku mtundu wa Malawi, tikhalanso tikuwafotokozera tipitanso ku parliament komanso anduna mukulankhulaso pa times musayiwali ka mesa apapaso mukulankhulaso pa times tikulankhulaso pa times pa special kwa Gwanji komanso ifenso tikupempheni inuyo chifukwa inuyo anthu ambiri amakumvetserani, komanso radio yanu ikapena times imeneyi TV imene amakumvetserani kwambiri. Mufuna kuti inuyo pamene utabweza niso wewe. Can you say that again please? Ipanena kuti inu awayana, inu awanda ndevu zamwayi, inu angone Brian Banda, anthu amakumvetserani kwambiri ndipo amakutsatirani. Ndiye ifeyonso tikufuna kuti inuyo mukhale ma disciples. Anthu oti mukauza anthu Malawi ozoona zokha zokhudza nkhani imeneyi. Kuti iya ubwino wake ngokuti mafutawo azipezeka zogona pa filling station sizichitikanso. Koma musapeze mafuta wa business inu popeza mdazola panga maprofit, musapange profit pa munthu wakumudzi, pa munthu one panova anayeso panopano akukanga tino akupeza kukadanga chimanga chikuchipa ujeni fertilizer akupezeka akufuna naye moyo wake wamba kupeza akutsisimuka. Ne musamalize munthu oti akutsisimuka, munthu oti akutsisimuka timampatsa phala timampatsa madzi koma musapange zimenezo. Tikudalira inuyo. Mafunso awiri omalizira nthawi yatithera tipite kwa inu a minister to energy. Kodi fund ya stabilization. Yes, price stabilization. Idatheratu mudamupeza mubwanji mudalowa mboma mmenemo. Ande kufunikira kwake nkotani ikakhalapo fund imeneyi. Funso lachiwiri ku Zambia ku nthawi zinati mamvota atsika akwera koma kwathu kuno akangokwera satsika apita ba koma anzati ku Zambia ku akakwera timamba ndithu atsika atsika ndithu December funso sama tsika mboma linalija boma DBB mukumbuya mbuyo mchiti matsika funso la mathanga inu lukukhudzani bwanji iletu nchito yanga ndungoza mauthenga ile kuti maida correct narrative khalani pe tibwera kwa ine tibwera kwa ine funso limene mukatha kuyankha mafunso awiri amenewa a minister to energy ana malomba a minister to information salary idakalipo mpaja koma zinthu zikukwera mwalankhula chana Malawi boma lanu likukonzanji pa nkhani ya masalary koma tiyambe mafunso awiriwo a minister of energy. Over to you madam. Zino mkwambira tokoza anafuna ndingwayikira kumbuyo
anduna tu information amene wachitaka malowerera kudandaula nawo ndaneneri amene takonzera dere tose kwambiri. Yes, ndimafuna mafunso anu kani ya Stabilization Fund imene yoti ndiyofunikira kwambiri. Ndiyofunikira kwambiri omwe foto ndikuchoka kufanda imene kakhalapo ndiyoti kakhandi shoko iliyonse mu nkhani ya mafuta imathandiza kuti mafuta agasipachita kukwera kwa nanu kuti mpaka na zinthu balala koma zinthu zikhala within the acceptable limits. Ndita khawuti ndi price stabilization fund. Komanso over and above that ndimene mwamveramu kuna kuti ngati sitikhala ndi fund ngati imene yoyo ndiye kuti zinthu zimalongosoka. Betu pafika ifetu napeza mwibe kali kosokuti auma. Sinapeza tu kanthu. Simunapezamo kanthu? Sinapezamo kanthu. Kupeza kaso ngakhale mafuta kumaziwa kuti tili ndi nkhokwe za mafuta zimene nazo kunzuzu kulilongwe komanso blood diet. Nkhokwe zimenezo zimene kumasunga 60 million liters of fuel. Komano mmene timafika ife mwibe kana kali kosolontho. Mafuta anatha July 2024. Ndimene anapeza kuti nkhokwe zonse zija mafuta kuumiratu. Ndifuna chimene choicho ndio kutolebeso ndama iliyonse kuti mafuta akulidwe akapale nkhokwe muja. Ndimene timafika mukafika fuzanda kuti kufandiko ndama kunalibe. Ndiye mafutawo that led to depletion of the reserves. Ndiye kuti nkhokwe zonse maibeso mafuta. Ndiye mpaka na lero tukumabanga live hand to mouth. Mafuta janga mabwera straight kumapamba. Wanopata sungako pang'ono muna majeni cover ya masuku ochepa. Kumano nkadi wena ukadi mafuta azikawa gaza vene muja all the time. And the bomari platuli la Banda program ili tuonjezere from 60 million liters to 120. Wange double that. Kubanga ngati ukazabi zaoni kukashoko kiena ngasa chitika nthawi jaya kuti ku Tanzania kwapezeka kuti nthawi after my elections wajikwani kakisoko mizojo nchinja. Ifendi sabakhale kuti defense kubanga pale you can draw from our reserves. Kapeta pake mina ngati pakatipa ma bridge na napita ndi madzi kupeza kuti matanka athu ena akuoneka kuti aoloke. That was a shock. Kena spena kanso nthawi Christmas iyi anapeza kuti kupay atatseka 2 days kupay report. That also affected us. Ndiye mashoko ngaramene wa machitika kuza za nyengo kaya za ndale ngati mafuta okwanira sumakhala kuti. Ngeno mwe andapitiza kuyankha ngoba nkhandi yakuti sitinapezeko kanthu. That's why tinapeza kuti nakhala kunali kashoko pang'ono tangofika kwaba noba of manage to stabilize the ship. That's why tumakhandi mafuta. Acha bwino. Ndiye mafuta kwa nkhani ina ya kodi mafuta amene akweramu basadzingokwera sabiziko pale pakatsika nkhandi yakuti nkhani imene ya APM automatic pricing mechanism so kuti yokubisa mafuta kukwera hayi komanso atha kutsika. Kupanga ndimene zinthu zilili ngati no economy yapanga stabilize mitengoso yatsikira yapanga stabilize yatsikirako zinthu zili bwinobwino panga balance ngati pako ndikoti apa palibwino kuti mafuta aja kutsitsa. Ndiye ndikhulupirira kuti ndipo malatu la DPP zezo zichitika panopa as a government we are working towards kulongosolanso economy yathu. Ikalongosoka bwinobwino zonse zili bwinobwino everything being equal obviously pazaoneka kuti let's review the pricing of fuel tikana kuti zonse zili bwinobwino. But taking into consideration, however, we are going to declare in tandem what is ruling the neighbors that who. But the much our day to day to get business over doba. There's the Grazia great again. They feel to negate that who could be a foot out the bomb bay. Commander, you are tell us what is ruling in region what to carry within what is ruling in neighboring countries matter. Aizu kumukombiri anduna information Minister Namalomba ndikuti mmene afotokozera anduna anzanga anduna energy mai afotokoza bwino kuti no mafuta sikuti amangokhalira kukwera mmene tayambira kukonza dziko lino kukonza economy mwaonanso inflation ikutsika forex yamba kupezeka zonsezi zikafikana kuti nota zikonza kukonza bwinobwino mmene masomphenya athu alili one kuti inflation ifike pa single digit ibwerenso ku 8% kuti forex zipezeka muona kuti no tikamati kufika kumeneko
mitengo ikhala yomvera ndithu kukwera kwake kapena zikhala kuti kutsika mwinaso kukwera kutsika zonsezo komanso chachikulu mkatangale madobadoba amene amasokonezanso mu nkhani ngati zimenezizo ndi amene samapangitsa kuti katundu yazikwera ndipo mala profesa likunenanso zakatangale ayi ndi zonse zija tikachotsa zimene zija zoyipa zija mupezona kuti kutsogolo kuno mafutawa azikhala kuti ngomverera mitengo izikhala yomverera zonse zizikhala zikuyenda bwinobwino tatsimikizira Malawi kuti profesa wabwera kudzakonza dziko lino kudzatumikira Malawi osati kuti ena akaononge dziko lino sikudzaononga koma kudzatumikira Malawi ndi kutumikirako njira ina ndi imene yokonza ndithu ntchito za mafuta kuti mafuta wadzipezeka nthawi imene aliyenseyo akuafuna moyo wathu uziyenda tisamakhalenso maganizanso mavutika mafuta amafuta kuti mafuta ndikapeza kuti moyo dzingoyenda kukhala ngati kunena kuti mafuta tilibe pa dziko lapansi. Nthawi yathu ya chitanjiru takwanitsa almost an hour tsopano. A minute amayi Mathanga anduna athu a energy mawu ano omaliza mwina pali china chimene munataka dandipatsa mpata ndikadalankhula mawu ano omaliza muyimaliza bwanji nkhani honorable minister. Ine mawanga omaliza ndo okwauza Malawi kunena kuti izizi zachitika njolinga chona kuti tichoke mmavuto amene tikhala nawo mbuyomo. Sikuzike kuti tikupange nipanisha Malawi yayi komona kuti tuzikonzeke ndipo funika timvetsetse bomba lanu limakonda Malawi aliyense labwera bomba la DPP kuti lipange save zofuna zanu ndi chimodzi cha icho nchoti Malawi abe kumva kukoma kupita kutsogolo ndi imodzi ya njira inati yoti tusunthe mtengo wa mafuta kuti mafuta azikhaopezeka mokwanira komanso ndifuna ndikusiyeni ndi mkwiyo uwu kuti aliyesa zidziwa kuti mitengo ichipa ija tiwapereka mafuta ku Mozambique tiwapereka ku Tanzania timapatsa anthu aku Zambia kuti funa zimenezo zipitirire nditonse tikwiya kuti ali tiwasitali wakhale athu therefore mitengo yathu ifanane ndi azathu oyambikana nawowa kuti mafuta athu asawapite mayiko akunja iyayi. Zikomo kwambiri. Honorable Minister of Information, over to you sir. Titero kuti kumapeto si nkhani ya ndale yayi. Iyi ndi nkhani ya ubwino kuchitira dziko lathu ubwino ndi pamene ena akufuna kulowerapo pa nkhani ya ndale adaluza nthawi yawo idapita adali ndi mwayi opanga zimenezi adakanika ndipo adaluza ndi akhale koluza komweko asiye ndithu kuti Amalawi tafika bwanji kumeneko chifukwa amene akuchuka kuizoyankhula ndi anthu aja adaluzaji amene akumanena kuti ana malomba mudayankhula mwakuti mpalamenti ndi amene adaluzaji amene akuti mwakuti ndi amene ajawo asiye profesa asapita Mthalika ndi boma lake atumikire bwino a Malawi tisamakhalenso ndi mafuta kuti pakagona ma filling station sitikufuna zimenezo atisiye akusiyani bwanji atisiye azingoonera chifukwa adakanika iwowo ugwirani ndi ndani adakanika. Ayi tikufuna tikuyamikeni inu anduna athu a information the honorable Dr. Shadrack Namalomba MP tikuthokozeninso ninu mai Dr. Jean Mathanga MP mwatilemekeza you are very busy people koma pokhala nafe titero mawu anomaliza awayana. Kwa ine ndikongonena kuti ngati dziko munganenera Namalomba tiyeni zinthu tiziziona mu maso ofuna kupita chisogolo ngati dziko china chilichonse samangochionera pa makakandali Namalomba kuti awasiye komanso inu anthu andale kupempheni muzipereka chisanzo chabwino chifukwa apapatu tinene zoona ndiye kuti anthu tifinyika kumbali ina chifukwa chakukwera kumeneko kwa mafuta kwa pamene tikufinyika tikulira ukamaona asogoleri nawonso akuonesa kunena kuti ayi they are being sensitive to the pain of the people sikuwawa kwake sikumavuta kwenikweni koma ukamaona asogoleri akuoneka kuti they are being extravagant akuonesa kuti sizikuwakhuza akukhala moyo wina ndithu anthu ndezimapweteka so tipemphe kuti tiyendere limodzi mu mavuto amenewo. Ine nimati choyamba ndikuthokozeni kupereka nkhani ngati imeneyi anthu ambiri amathawa anthu ndazolowera kuzanena good news tathokozesa amayi ndikuthokoza onse nduna zonse ziwiri titanena kuti ife tikufuna tipange kwa Gwanji special chonde bwera ndizakhale limodzi polankhula ndi Amalawi simunakani mwandivomera short notice imene ndakupasani mwina less than 20 minutes kuti chonde tabwerani mnali meeting imene mwanenera mwatuluka Namalomba kuzakhala umenewo nde undunawo
kubwera pa nthawi imene kubwera kuzalankhula chifukwa ndi ntchito yanu ndiyo yankhula andi mayi Mathanga tikuthokozanso kuti mwabwera kuzalankhula nkhani imeneyi. Ambiri kungoyiona zingoti iyi imeneyi ndiye kuti tifuna kutipwetekani koma ayi ndithu munthu mukamfotokozera amamvesesa zolinga zabwino zimene zikuoneka pa nthawi imeneyo kuti mwina zikuwawa koma chithupsa tufinya chifukwa pofinya chithupsa chimawawa ndithu. ndiye ngati kukwera mtengo kuli kuti mukukonza amalawi tikukhulupirirani tidikira kuti timve kukoma titamva kuwawa choncho. So ndikuthokozeni mwapaderadera kuti mwabwera. I hope tizikhala limodzi choncho pa mavuto ndi pa mtendere pomwe. Ine ndimati ndende choncho. Ayi mwamaliza bwino. Kapena pali kuyankha zimene ayankhula akamuna awiriwa. Tiyambe ndi mayi Mathanga. Ine ndikufuna ndine kuti zona di ndithokoze kuti mwankha bwino kuti pa mavuto ndi pa mtendere tikhale limodzi. Ine ndithokoze inuyo ndithokoze nyumba yolutsira mawu ya Times kuti you are there in times ya ufulu komanso nkhani ya mavuto insimathawa. You are a friend of all time. Ndathokoza kwambiri chifukwa chotumikira mtundu wa Malawi mwa njira imeneyo. Nzikomo. Honorable Namalomba. Ayi zikomo kwambiri mukuya timati kukungula bwino kutino kukungula bwino mwakungula bwino nonse komano umene ndi Malawiwo pamene tikumva kwawa Malawi tonse pasapezeke wina akuoneka kusangalala sizikhala bwino. Yesu kupempha atsogoleri tonse kaya kuboma kaya kuchipani tisakhale ngati anthu ononga pamene Amalawi akuzunzika ife pamene tikumasangalala ena nkumana kumadya masoseji ena nkuma tidzione kuti tikumva mavuto tosefe pamaliro sumapita kumakaimba chigumbagumba ayi pamaliro nawenso umapita kwakhetsa nsozi ndiye tosefe tigwirane manja kuti no panthawi imene tikuchoka mu nyengo imene tikudziwa kuti tupita nyengo yabwino tiye tonse tikhalire limodzi ndithu tisayambe ena kumasangalala ngati unokuti kunja kuno zinthu zonse nzabwinobwino. Ine tikugwirizana nanu ndithu mmene mwaneneramo ifeyo ngati atsogoleri tionetsetsanso kuti no tikugwira mmene anafotokozera president athu professor ananena kuti osite measures kuyenda kusakhalepo anthu asamangoyendayenda osamangogwira ndege osamangopanga mamiting osaoneka bwino osapanga jani zonsezo zithandizira kuti mafuta awa adzipezeka ndipo akapezeke kwa Malawi mafuta awa asamate. Titero ndithu tithokoze chifukwa cha uphungu wanu mmene mwatipatsa. Pamene panso ndiye pamapeto a program yathu yapadera masana wano ya Akwagwanji special. Tidali ndi Honorable Minister of Energy Honorable Jean Mathanga komanso Dr. Jean Mathanga. Tidalinso ndi Honorable Dr. Shadrack Namalomba our Minister Information. Uko kudzanjalanga lamanja awavala suti ya black iwo amenewo ndi angoni wawo Dr. Ngoni wawo kama Dr. apa chabwino esone Dr. Njaiko yakumana ma Dr. Njaiko kufikira nthawi ina tingoti makoma nonse. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.